Nā, i mua i te hokinga o te tūpāpaku o Erima Henare ki tōna tūrangawaewae, i whai wā anō te tūpāpaku ki te marae o Te Puea ki roto o Tāmaki Makaurau. He tono nā Kīngi Tūheitia hei whakanui i te hononga nui ki waenga i a rāua i roto i ngā tau. He neke atu i te 100 tānata i haere ki te poroporoaki i tēnei ranatira o te ao Māori. Ko Rini Tipene Leach tētahi. He toki tona whaiwhiti ki te mahure, he kapua mai o. Te toro mutunga a Ērima Hēnare ki marae kē, i rohe kē. Heoi, ehara i te toro noa nei, nā te Kīngi tonu i tono. Nāku i kawe te inoi a te Kīngi kia haria tēnei rangatira ki runga o Tūrangawaewae. Nō reira he mahi nui tēnei te haere atu ki Pōneke, te hoki mai tēnei ahau kua whakaae mai te whānau kia kawea mai ki runga i te marae o Te Puea. Nō te uhunga o Te Arikinui Te Ātairangikaahu e 9 tau ki mua, tīmata ai te hono whaiaro i waenga i a Kīngi Tūheitia me te rangatira o Ngāti Hine. Nā Ērima i hari te kōrero, koia te mea i tohua e ngā rangatira o te motu kia kawea te kōrero ki a ia. I Whanganui a Tūheitia i tērā wā, i te hura kōwhatu tete o ngā rangatira o reira o Ngāti Rangi, ka tae a Ērima ki reira. Koia i whakakanohi mai te hiahia o ngā rangatira o te motu, koia ka tū hei kīngi. I tērā tau ka tohua a Hēnare hei māngai mā te Kīngi ki tōna ake kaunihera ā-iwi ki te 12. Taku kōrero ki a Ērima, E moe, Ērima, e moe i roto i te rangimārie, i te ringa o te, te Atua. Waimarie katoa ana te Kīngitanga i reira, a Ērima, i te mea he tohunga ki ngā ao e rua me, me ngōna pūkenga katoa. He tūru kotahi, inā te mana, me uaua rā ka whakakapi. Kei Te Tai Tokerau tērā kōrero, kei a rātou, mā rātou e whakarite mai ko wai hei kanohi mō rātou. Kāore te Kīngi i whai wāhi ki te poroporoāki i Te Puea, i te takahi tonu ia i te huarahi mai i tētahi atu tangihanga i Te Whānau a Apanui, ko tētahi o ana hoa kura ko Ned Kōpū. Ināianei ka whakatika ake te Kīngi ki te tuku mihi whakamutunga ki tētahi atu hoa ōna, kua kapohia e te ringa kaha o Aituā i tēnei wiki tonu. Orini Tipene-Leach, Te Karere.